Tunaingia Kagombani, Kilifi County. Kagombani, Kilifi County. Na pia inaweza ikawa Kilifi mjini. Okay. Manake upo mji ulio chukua jina la county pia, ama county kachukua jina la mji. Kweli. In fact county chinjinge ichireta marieta yemechie menene ya lenga siji county. Mombasa County, mji wa Mombasa. KISII County, mji wa KISII. Nyamira County, mji wa Nyamira. Lakini pia uko na KISII wako majikoleta baka Nyamira ime. Kiara Nyamira ya lenga sija KISII for a long time. Headquarters ya lenga KISII. So tunaingia Kagombani, Kilifi County. Mubasto yomo akaigulibaga arandia sa Matanga. Aiga Kagombani. Omata babasta barambo bwate megano yaba yamagega. Nerebo ondete bwate megano maega. Bono mubasto yo ekerae gwachi kwache kurandia saya agekorera ni agende kurandia. Uno mubasta aga prepare message akaroberia a message yago chikurwa gochia se abantu barayikirana sa Matanga ne familia kwa jumla. Mangana yakaba yokole mimono kolengana na robereti basta kai guchiza chia icho kurandia bintu ne binge bigokorekana chiza chia basta ngo majire ko mangwake chia babonango ke achire kinu mubasto mungaini na bana era guchitumeka asinchire yobwange bibungo bibere bitatu ruwe ngana yokole myosie kama marandia usangeliro ngori nyane usangeliro kora sabere ne familia sabere ne familia balisyo nyabaro babere batata ba Watia baba nyabeke be familia koboko mubasta karandia ani guko na kurandia no ene lyogi oli kuna gutima lyogi lya basta nabo bale nabaguchaka kwa matawe ya chini lyogi lyanse ngora kolengara buna omuiko kuna kumonyoko mu bwata ngora nabakona comment lyogi ninchira yo kurandiere botaringa ningintu kirekebe aina makosa bono mo wasto yo karandia agaikira sa gukwanira korengano mayete nande basta bagana niko bali motivational speakers by default bono agaikira sikitata gitekuru mugano mageka bwo monto geteiga buna no mubwekano akainyorera ni supplement yes lakini akainyorera ni akatebanga ni ntaje gukwana goro y'umuntu tiganda akwana igoro yani kerenje ni bwate past yane nande ni make more sense go just kiagera na ene ninje na ene muntu tayo ndachikorera bubenga onkwanire nje ne kwana basta karumugano buna arengo morogia se miaka 30 asibire ne kinyororo kya saitani egasi yabo no gukumbura abantu gukumbura guoka abantu bararire liro babange sana kubwatekana ne liro go babwate bale gokorara buna bali ngege kosi elia guru mugano ya gukwanige ntaka korira gatiga basta ate kurue testimony yaye ataka kutoa ushuhuda anita hata kirwa toleke usitoa ushuhuda sana saa zingine tulia piga kazi ukisonga nini ilifanyika pasta buna ushuhuda yaye tata abantu bagakira kiri bolio musangerekano bono no nelyogi ndiyo oro basada ni bono aba ebimonyo bigachaka kiko mubasto ya ukwana igo paka nyageto liyo kweta anyora na bamo tengoleti so abantu bono kubwatekana n'umugano yo bastarwa ne no kongunguro kabantu bakanga pasta nga bono pasta inkyo kurwera umugano yo ga tubaisa kolengera linga ni numuire goita abantu bakaba iri baito akitora kole tumanyanga nkware ngaserombe iyo fine but I'm not there anymore. You're not there but even to kwara kwara bikoko sana kware gotiga to inyoria umaete liberera neli gataka ko basai igabidi basta asabo kwabera abatebinga ga Kenya nabamochera pole lakini yabete limba tebikeranya sasa ndusiri na kongu ino irangora mundo ino kwete timo manyetiere natali ikikiandeta lakini wanataka kotebanga na bintu nale gokora nebikongu sana asobo saibwa no bonge nchego nalenga se kinyororo kya saitani ekabanga kibono ana
Basta eraga kora sogotebana ki oyingo sasima Nyasaye na hindi nere ungabeire na hindi nere ongeire mirimo ngokora bono aseng'encho kera omonto nakwe na nerikire bo ng'amwanya bantakaro aserie banaserire banairane asari twakorete Nyasaye natwaberete ikia nero bwate chinguru chiokoboki monyabero nya nabagosera pastor kagenda no korandia oyo rueta aso musangerekana karuo pastor nakurete korandia ninkuburia nsomera mariko gawe kebunga kemo era ngo chutia sobugango sana no ayidega chachi komano ka 12:11 era ufunuo gandigereria gaiga 12:11 12:11 no kumano 12:11 gaiga igere bosio alia yene mumenya Revelation 12:11 sobugango no nyati dio masomi moyo bwa mariko agirdiga na barabwo bakamubwa ase chinguru chiamanyinga emano y'eng'ondi number 2 nasamang'ana oborori bwabo tibancha obugima bwabo nonyangoika ogokwa nasamang'ana yoborori bwabo. Yes, actually Bible songe ko ki through their testimony diganjo chuti kyankero. They overcame him by the blood of the lamb and by the word of their testimony. Tigera ego and by the word of their testimony. Yes. Dudos. Akini ko tevere tigankolrani. Okay. They did not love their lives so much as to shrink from death. Thank you. Bachete kweringa mono ngatu kulwa borori bwaito gasengenje bono tora wa magweri, they spoke it. That is why ekebago keonchogete ndandi entegerere wetani omonto tabwati mogano. And that is why Nyasaye gutumeke bibage bibe bigakora missions chinene ase ministry yae. Paulo noyo mobo monte uligete bitabu biko make sense yenseye una maruba Paulo nkora soma. Do you know sometimes, my brother Dudos? Ndio. Noni kanisa yonye to kwenye chimono sometimes teli spacing ya so monto etere temegano geteme kongu kokina. No madabo. O monto ruete boli street konye sako kole bintu byo gokumia cha tebe nganche konye ende iga na achira monsa berembe part of you. Do you know space na vera bete ba save for the person? Kero monta kumulirete kumochacho otara moleta akese kwa ya karamu eteria segete sometimes yense ge kulisibwa abantu buya kwetani kanisa. Do you know that? I am telling you. Omongora mande te akinchuti. Aire magana yomongwano iyo. Na ire no maeta ase code kote birenga ki. To baso ko disclose ile tele monta ayo nyote bire to mote oliteba. Engombe ekali chibande cy'umulisia. Umulisi kama tezi bango Kenya ngombe ye. Yade tumwagirika cyabale chibande cy'wakane. Twake kostiga. Twake kosti bagana kole geteke ba. Eze mende engombe ekali chibando cy'umuntu bwensomo rebi. Akamote agatebyo monyene ngombe gaki obaze cyombe kitata kitosumbwa nje yane njali muina otagotiga ni jendi ya kananda mbeka antiseiga ikiara ngombe te kumanyanga bandi tetegeri koli to kumie ndugu yane no bicho byara eni bote tutokoliya ngombe na biko butolengo litali wanja kwa ngombe ko butoleri kibanda egende ke kaboro neje bakagekora igo. I am telling you Dudos nakieko gara yesa akotebia bantu nga inu no muhonyo bwense mutagwansi yesende inu no borabu bwense mutakumuleka tigako jaji omonto no mugano yo kurumage gesa arure kurwe saitire kai omonto onchorerie omonto aza omugane kurumaga tigakurireti omonto ne binta etire kurumage ganga bono mubekirira bastambu ingo inya barego. People do change. Na kinganchere tenya sawo igoro na nere ngosaba butambe ni ntachi none kanisa iyo nyete igo chiewa. It's because of this. Listen to me, it's because of this. Nyasaye gago kwabera buno mwana oye my friend. Egento kukwana na Nyasaye naye weko kimanyete mwanya bantu tayo kimanyete.
abantu mba expected. I'm telling you Bishop Tingo kwegenda kwa wase Nyasaye tegerango debi my brother kukuona ule point yane kunye koro ule chinguru omwana omosirwe keraje te bantu mba expected tinga ise na mu receive omonto onetie bintu bia yakagenda agachikuigo serense lakini yekerera nete Nyasaye isega moroche lakini akiathete omwana no iranire my friend yo garo kukorwo ase maino ya makweli receive my friend agiri ngomende chinguru tokore that is other god abantu nabakongore kanisa yase kwagenda utaite ko change ndidi omokorro monene don't bother about people bother about the network yona Nyasaye my brother yatokorera ni ndate biuko bantu mbaji kanisa aya lakini ako taiti ngobwata ube yes yesebu oyoneti kunorori bantu nabange baoneti onoita bamura bamwa Yosef ari asachiete ekirenga babugate ngerekigera bamoneti gochiari ngose bamo asire banyore chibesa ende sago chia yani ogo akwe elieta asire ngaki ngochite kokonya abantu ngatenere na endo chite kubakonya kerenjara yakamo korumoina muge no yo kyote go yoretera amagara Nyasaye gakiyeti amagara Nyasaye atigane kera Nyasaye nero gokonya kirumuntu that is what ogote banga tigo wonje kwa gokoreke tiga ko ba discouraged asenge enjoy mentality y'abantu abantu mbabwate megano no yo kugojaji yo manywe terwa ya bwana wate waga na kibwanjire tiko Nyasaye iguru nere tatono mogote bege the most high ekero Yesa koereza abantu abaroki bena kibako sabana kiako teba tatu ituri iguru ritali ya ulisikwe totara kwanira kindi kyose nje that is my prayer akiamina naboko ko bokwana na nje na tindi ko chikanisa agirere buya togene na odeta ke twara kengano lakini oyo ligoro ere kwa musaba my brother ano olia Nyasaye ngoigwara masabo yes enchero korro montara yo koraga masaba eta kuigukana Nyasaye tari era korro kia malika gote betanga eta cha etionde no monyanguru ndoro cia mangana maiya kera bora arandia ndoro cia mangana maikora je